Rúrikar æfingarleiku við ferðir, er þetta ekki mikilvægt að fá hana leik fyrir þessa leik í haust? Jú, klálega, við hérna þurfum aðeins að vinna í ákveðnum hlutum eftir síðasta leik. Við náttúrulega fáum okkur fjögur mörk í síðasta leik á móti Slóvenum og líka gott að fá undirbúning fyrir síðustu leikina í riðlinum með þessi törn sem er að koma í haust. Mm-hmm. Menn voru náttúrulega svektir eftir að Slóvenu í utáminn, það er ennþá dauðafæri í þessum riðli? Já, klálega. Önnur úrslit í riðlinum voru hagstað á sem betur fer, þannig að það er algjört dauðafæri eins og segir í þessu riðli og það getur allt gerst. Mm-hmm. Hvernig metur svona möguleikana? Við erum að meta svona í okkar höndum ef við náum góðum úrslitum. Já, við erum vissulega náttúrulega erfið útileiki en góða heimaleiki líka og við höfum verið að spila fínt á útivelli þannig að eins og ég segi, það er bullandi trú á þetta í hópnum og hérna, menn eru okkur langar að gera vel í þessum riðli og þá HM var algjör draumur og tökum einn leik fyrir inn og sjáum hvernig þetta fer. Allir samstillir á það svona að setja stefnun á þetta annars að því? Já, ekki spurning, við hérna, það er mikið sjálfstraust í strákunum og það kemur aldrei neitt annan til greina en að vinna alla leiki saman hverju við mætum hann þannig að við trúum því að sjálfsög við getum. Tímabilið farið að staðið að vera í Danmörku, hvernig hefur þetta byrjað? Ekki vel fyrir FCK á en persónulega kannski persónulega betur enn í fyrra alltaf að spila alla leiki og hérna spila fínt þannig að það er kannski ljósið í myrkrinu. Alltaf mikil press á okkur, menn sættar sig ekki neitt annað en vinninn annars alla leiki? Já, það er, maður finnur fyrir því það er mikil press á og það er búist við að við vinnum titilinn hvert einasta ár og það er kannski ekkert endilega óraunhæft. Þannig að við þurfum bara að koma okkur í gang.